So hello everyone. My name is Keiko. I'm the client intervention worker at the Momiji Healthcare Society. Momiji Healthcare Society is a supportive housing for primary Japanese Canadian seniors. We are located at Kingston Road and Markham Road in the Scarborough. We have 150 plus seniors living in right now. So fortunately, we do not have a COVID case so far, luckily. So I hope it stay everyone's safe at the Momiji. Yeah. So we are providing online activity programs by different departments at the Momiji. For example, activity like a SALC, which have all the activity, and a volunteer coordinator coordinating online session as well. So if you like to get those information, please contact me. My email address is keiko@momiji.on.ca. Thank you. Thank you, Keiko-san. And my name is Chie. I'm a social worker from Japanese Social Services. JSS is a non-profit social service agency providing counseling and programs in Japanese and English. We are located on the second floor of Japanese Canadian Cultural Center. But same as any other agencies, right now we are not providing in-person services due to pandemic. But if you have any questions or any concerns, you can please contact us by phone number. This is our office phone, but then it's forwarded to our counselor, so you can actually talk to the counselor over the phone. And also you can email if you're more comfortable to do so. And we're providing those online programs, trying to do our best to reach out to as many people as possible. And we also need volunteer people helping with those organizing this or providing technical support remotely. So if you're interested in helping our online sessions, please contact me. Thank you. And we have our speaker. So Keiko-san, please, I will put down the program. Yeah, so I will share the PowerPoint. Share. Can you see everyone? Can you see? That's right. Yes, yes. Okay, that's good. Okay, so Nazira, so I just want to introduce you. So Nazira is executive director at the eHome Hospice. So she will explain about what is the palliative care and advanced care planning, and also the eHome Hospice, the newly opened hospice in Scarborough. So I will briefly interpret this presentation. Thank you, Nazira. Okay, thank you, Keiko. And I want to start off by saying konnichiwa, Happy New Year. I have had a long relationship with the Japanese community in East Africa and also in Japan. So I just want to share with you, I was part of the Japanese Welfare Corporation in Japan, in Kyoto and in Tokyo, and learned about the wonderful Japanese culture and the green tea ceremony and the kimono and everything else. So it's always wonderful to meet the community. So I'm really delighted to be here. As Keiko mentioned, I'm the executive director of the newly opened, the only hospice in Scarborough. And we actually opened on the 2nd of November. So we've just done 2 months of operations. And I'd like to share with you, end of life and advanced care planning, and hopefully, we can have some further discussions. So I'm going to let Keiko just have a quick interpretation before we go to the next slide.
私は、ナジーラで、日本、ごめんなさい、ホスピス、イーホンの、ホスピス2ヶ月前にオープンしたんですけれども、そこの、ED として働いています。で、それ、日本とは、以前からすごく、関わり合いがあって、東アフリカで働いてた時とか、あと日本に行ったこともあるし、日本の文化とかカルチャーとか、結構、知って、います。Go ahead. Right, thank you. So can we go to the next slide, please? Yeah. So what I want to talk about today is a brief introduction of hospice care and what is care at end of life, palliative care and advanced care planning, and really to create awareness and education for the people. So you know that, you have some options if you have family, friends, neighbors, whoever, who need some kind of palliative or end of life care. And whatever you learn from me today, I would love you to share this information with your friends and your community. ですね、今日お話しするのはですね、ホスピスって皆さん聞いたことがあるでしょうか。ホスピスっていうのは死が迫っている患者とその家族の方の苦痛を最小限にすることを目的としたプログラムなんですけれども、そのホスピスとは何かっていうことと、あとパリアティブケア、これ日本語で緩和ケアって言うんですけれども、緩和ケアについてとアドバンスケアプランニングで、後で説明しますが、それについて、説明させていただきます。で、今日、学んだことは、皆さんのご家族とかお友達とかとシェアしていただくと、とても、良いと思います。So the Yihong Hospice, we have a residential hospice. It has got 10 beds, which is very much like a home. We want people to spend their last days of life in a beautiful setting where we can provide optimum living for the dying. So we want to make it very comfortable for them and their family members. We also have, in each of these rooms, these beds are in individual rooms. They have their own services, their own, there's also a couch which can be made folded out into a bed so a loved one can spend the night there. It has got its own, every room has got its own fridge, bathroom, etc. We also have an interdisciplinary professional team of physicians, nurses, RNs, RPNs, PSWs, social workers, and we all work together to provide the care to the residents who are with us. We also have volunteers who support us, volunteers who support us in, helping us with the screening duties, helping us with, occasionally we do a bit of baking and a bit of cooking, so they help us with that, and fundraising activities, etc. Currently, we do not have a community program per se, so we refer we provide some services in-house for, bereavement support, but we refer them outside. However, we just recently received some funding end of December to develop our own virtual programs. So we are developing 4 virtual programs presently. This is, for people who may not meet our criteria for admission in the hospice, but we can still give them support virtually while still in the community. So, there's a caregivers program and an education support program. There is a palliative care support program. There is a volunteer companionship virtual program. Sometimes people are alone at home and they need the services, so we can provide that virtually. And also we can provide bereavement support after the person has passed away. And then, of course, I mentioned the volunteer program. I have, we have about 42 volunteers who are undergoing the HPCO training, and we have about 10 of them who have already started volunteering at the hospice since day one. Mm-hmm. So, sorry, Nazira, what is the HPO program?
sorry, my apologies, Hospice Palliative Care Ontario. It is the organization in Ontario where all the residential hospices and community hospices are part of a umbrella organization. Okay. It's an association for hospices. Okay. 今、ナジラさんが説明したのは、イーホンの、ホスピスについてなんですけども、どういうところか、その2ヶ月前にオープンした新しいホスピスなんですけれども、ホスピスは、10ベッド、10個のベッドが、だから10人が住める、とても、心地よく、家みたいな環境で、住める、住宅、だから住める、ところです。で、式が、近いっていうふうにドクターから診断されないと、そこに行けないんですけれども、そこには、いろんな、プロフェッショナルの人が働いてて、ドクターとか、あとはナースですね、看護師さん、ソーシャルワーカー、PSW の人とかが、いろんな、違うプロフェッショナルの人が、チームとして働いています。で、あと今、ボランティアの人も、多分今日リクルートすると思うんですけれども、ボランティアの人も、います。で、今、コミュニティプログラムっていうことなんですけれども、コミュニティプログラムはまだファンディングがないので、地域にあるコミュニティの、ホスピスプログラムっていうところにリファーラルを、しています。ただ、これから、ファンディングがあれば、多分、作られると思います。で、バーチャルプログラムインディベロップメントっていうところが、最近そのファンディングがガバメントから降りたので、そのオンラインのプログラムを今どんどん、やろうとしております。で、ボランティアのプログラムっていうことなんですけども、今42人のボランティアの方が、その HPO っていうホスピスパリアティブ、オンタリオっていう、協会、のところで訓練を受けた、ボランティアが、いますということです。Thank you. So there is a question in the chat box about the eligibility into the hospice. So I'll quickly just touch on that. So we have criteria. These are hospice beds. So these are beds for people at the last few weeks of life, literally last 3 weeks of life, 3 to 4 weeks. Okay. So one eligibility criteria is the person has to be an adult over the age of 16, living in the community and having a life-limiting illness, okay? Also, the prognosis has to be very poor. It means that, they're not going to be living more than 1 or 2 months. And also, because of the pandemic right now, if they want to come into the hospice, then they would have to do a COVID test and we look for a negative COVID result. So those are the key criteria amongst other criteria that we have. はい、今のボックスにですね、質問があって、どういうふうな人が、そのホスピスに入れるのかっていう質問があって、大きなポイントは一つ、ですね、一つは16歳以上の大人であることっていうことと、あと二つ目が、コミュニティに、住んでいること。だから例えばホスピタルに行ってないとか、ロングタームケアにいないとか、そういうことですね。で、3番目が、治らない病気でもうすぐ死期が近いということで、ドクターから、余命1ヶ月から2ヶ月ぐらいしか残されてませんよっていう人が適用になります。So our mission is really, to work with people, with all our partners in the community and provide optimum living for the dying, the best care we can provide, make their life the best in the last couple of weeks. Attending to their physical, psychosocial, spiritual, and practical needs. Our vision, the long-term vision is to create an center of excellence in palliative and end-of-life care for all diverse communities and have access. We take care of anybody, any individual from any
ethnocultural background who needs our services. And we believe in respecting our clients, showing compassion, commitment, excellence, teamwork, and accountability and integrity. このいい本の、ミッション、ビジョン、バリューっていうことなんですけども、どういうことをモットーに運営しているかっていうことなんですけれども、死期が近いという人に対して、死期を迎えるための、最適な環境を整えて、チーム、一丸で、その人のが求めるケアに、協力するというケアをしています。で、体の健康を、心の健康を、あと精神的な、支えですかね。そういうケアを、それを、その死期が近い方の体と心と精神的なことを支えるっていうことで、最適な環境を、目指して、頑張っているということです。So I just wanted to explain to you what is palliative care continuum. So, the journey of a person with palliative care could start from the community, from home. The doctor tells them they have stage 4 cancer. So that they may be living at home, that's where the journey starts. Or they may be in a hospital. And now the doctor will say there isn't much you can do now. Or they might be in a long-term care home. However, we don't take long-term care home residents into the hospice because they already have palliative care programs in the long-term care homes. So we take people from the community. And so, there is a short period of time where we provide comfort and make their stay pain-free. That's what we do in palliative care in the hospice until they pass away. And then we begin to provide the bereavement support services. Okay. ですね、そのコミュニティから取るっていうことで、ちょっと間違えて言ったかもしれないんですけど、ロングタームケアに住んでいる、居住者以外、だからロングタームケアにはもうパリアティブケアが、あるということとみなされるので、それ以外のところに住んでいる人、例えば自分の家に住んでたり、ホスピタルにいたりとかして、もう、これ以上を、良くならないですよ。で、多分死期が近いですねっていうふうに、ドクターの方から、診断された人が、来るところですね。で、ここの、亡くなるっていう、この図で、その、クライアントの人が、亡くなる。で、亡くなった後、そのビリーブメントっていうんですけども、その死別した悲しみで、苦しんでいるご家族の方とかお友達の方が、受けるようなサポートをビリーブメントサポートと言っております。Okay, so I'm going to tell you a story now. I'm going to tell you a story about Yuri. So Yuri is in her 70s, and she lives with her husband Peter and her only son and daughter-in-law and grandchildren. She enjoys volunteering, going to church, cooking, yoga, caring for her grandchildren. She speaks English and Japanese. And Yuri has lived in Canada for over 25 years. So Yuri and her husband Peter have been seeing the doctor because Yuri is not feeling too well. And the doctor tells them that Yuri has lung cancer. And she has a life-limiting illness with no cure. And she's in her final stage. That's the picture. これからですね、ゆりさんの、ケースを出して、物語形式に、お話ししたいと思います。ゆりさんは、70代の方で、日本語と英語を話せて、ご家族の方ですね、ピーターさんがハズバンドで、あとは近くにいる息子さんと、その、奥さんとその子供たちと住んでいます。
で、ボランティアをしたり、チャーチに行ったり、クッキングしたり、いろんなことを楽しんで、おりますね。で、カナダに来て25年になって、ゆりさんと、彼女のハズバンドのピーターさんは、ドクターに行きました。彼らのドクターに行ったんですね。で、なぜかというと、ゆりさんが、あんまり体調が良くなかったので、ドクターに行ったら、ドクターが、スペシャリストをリファーして、で、そこで分かったのは、ゆりさんが、肺の癌であると。で、病気で、その肺の、キャンサーで余命が少ないということを診断されました。Yeah. So they go to Dr. Hiroto, and Dr. Hiroto explains what a life-limiting illness is. And he explains to them it is end of life, there is no cure, there is no treatment, and it limits the life. But he says that maybe Yuri might benefit by going into a hospice. ドクターヒロトさんが、その病気でその余命が少ないよっていうふうに診断した医者です。で、そのライフリミティングイルネスっていうのは、その余命が残り少ないっていうふうに診断されることで、死が近いっていうことと、ですね、その死が近いっていうことで、余命が少ないっていうふうに診断されたときに、その人によってですね、どういう選択をするかっていうのは、その人の選択に、よります。だから、それを、どういう処置をしてほしいのかっていうのは、その個人個人で考えることが違うので、選択の権利がありますね、皆さん。で、ホスピスパリアティブケアっていうのを、そういうホスピスとか緩和ケアっていうのも、その選択肢に入れて考えてみてはどうかっていうふうに、ドクターヒロトさんからアドバイスをいただきました。So Dr. Hiroto explains what palliative care is. So it's a special care, really to help reduce pain and make the person comfortable, and to support the family emotionally and spiritually as well. So at Yihong Hospice, we optimize the quality of life, and we allow people to stay in comfort and in a dignified manner at end of life. そのドクターヒロト先生はですね、パリアティブケアについてこう話されました。パリアティブケアっていうのは、その人が、ペインを、例えば痛みを、感じているとしたらば、その痛みを、緩和する、こと。だからそのトリートメント、その積極的な、トリートメントはしないで、なるべくその痛みを和らげるとか、そういう、その人が、願ったケアの、仕方を、願ったケアの仕方で積極的な、ケアをしないということで、皆さんちょっと間違えやすいところが、パリアティブケアっていうのは死を早ませるっていうことでは、ないということですね。で、その人の威厳を、守るケアになっています。So Dr. Hiroto says, let's talk about advanced care planning. And advanced care planning is, discussing what Yuri's wishes are. What does she want for her family or for herself? And letting people know what kind of health and personal care she wants end-of-life care, especially when she will come to a point where she won't be able to speak for herself. That is called advanced care planning. はい。
で、ヒロト先生はですね、アドバンスケアプランニングっていう、ことをゆりさんに説明しました。アドバンスケアプランニングっていうのは、自分でですね、自分の、意思を、表現できなく、言えなくなった時にですね、自分のケア、自分が死ぬ、こういうケアをしてほしいということを事前に書いた、計画書です。Okay. So then Dr. Hiroto explains about a substitute decision maker, or SDM. So a substitute decision maker is a person you choose who can speak on your behalf to make decisions when you are not able to make the decisions, okay? And there is a very important document called Speak Up, which we can get. And it's really to make someone your substitute decision maker. You have to appoint them in writing through a document called the Power of Attorney for Personal Care. This is very, very important. You know, people forget about this, but this is very important. This person is a person who you have chosen who will make the decisions as per your wishes. So, Nazira, so I'm sending the advanced care resources and substitute decision maker resources after the session to the participants. Yeah. Wonderful, thank you. You're welcome. So, このサブスティュートディシジョンメーカーっていうのはですね、日本語で代理決定者って言って、自分で自分の気持ち、こうしてほしいっていうことを表現できなくなったとき、話せなくなったときに、誰か代わりに、自分の意思を、お医者さんとかに伝えてくれる人のことです。サブスティュートメーカー、ここではね、ヘルスケアの、ことなので、で、それはすごく大切なことで、自分の意思が、こう、頭がはっきりしているときに、じゃあこの人だったら、自分がこういうふうにしてほしいということをちゃんと分かってやってくれるだろうっていう人を、選んでおくっていうことはとても大切です。だから、サブスティュートディシジョンメーカー、SDM っていうのは、あと POA ってパワーオブアトーニーとかと、まあ、同じなんですけれども、まあ、そのパワーオブアトーニーを選んでおいて、もらうことはとても大切なことです。で、このスピークアップっていうのは、まあ、一つの、その作る情報、まあ、作る情報になるので、私、この聖書が終わったら皆さんにですね、そのリソースガイドを送るので、それを見ていただければと思います。Okay, there was a question in the chat box if the residents of the Momiji program will be less suitable or less, accessible for the program. No, everybody will have equal access as long as they meet our criteria. Yeah? So I want to continue with Yuri's story. Yuri and Peter, they asked Dr. Hiroto what they should talk about. So Dr. Hiroto told them, talk about who should make the decisions, who will take care of your personal care, like bathing and changing and toileting. Do you have any specific funeral wishes? What kind of treatment are you seeking? What are your worries or fears? And any other personal wishes. So those are the things they need to talk about. そのアドバンスケアプランニングっていうのを考えるときにですね、まあ、こういうことを考えとそういうものがこういうことが入りますよっていうことが書かれてるんですけれども、例えば、ゆりさんが、そのサブスティュートディシジョンメーカーとか、パワーオブアトーニーを誰にすべきかとか、パーソナルケア、お風呂の介助とか、はどういうふうにしてほしいか、誰にしてほしいかとか、あとは、葬儀、もしも亡くなった時には、どこの葬儀場でどういう葬儀をしてほしいかとか、
あとは、どういうケアですね。例えば、がんっていうふうに診断されたときに、自分でそのフィーディングチューブとか、オキシジェンがないと生きていられないとか、そういうふうに、お医者さんが言ったときに、それを自分は選ぶのかどうかとか、そういうことです。で、あとは、どういう不安があるのか、あとは、他の、希望することですね、を考えて、そういうことを、ドクターにも伝えておくということが、良いと思います。Okay. So Yuri's wishes, she had this discussion and these are her wishes. She wants her husband to be her SDM. So husband will make decisions on her behalf when she's not able to make the decisions. Burial will be with all the appropriate religious ceremonies. She wants pain and symptoms to be managed. She doesn't want to prolong her life on machines. And she wants to stay at home as long as possible. But she's worried that her husband is also getting old and he might have difficulty looking after her. She's also worried about her grandchildren and she wants her sister from Japan to visit her. で、ゆりさんがここで挙げた希望として、どういうことが挙げられたかっていうことなんですけれども、旦那さんを彼女の SDM として選びたいということ。あと、死んだら、こういう埋葬してほしいということですね。で、あとは、例えば痛みとかで苦しんでいるときに、どういうふうにその痛みをマネージしたいかとか、いうこと。で、あとは、その生命維持期、なんかその命を長く、生きるために、必要な機材、医療機器はつけたくないということ。あとは家でずっといたいと、死ぬまでいたいと。死ぬまでって書いてないけど、死ぬまでいたいとか、そういうことですね。あとは、旦那さんの方に結構負担がかかるんじゃないかっていう心配があると。あとは、グランドチルドレンだから孫のことをも心配しています。また最後に自分の妹が日本にいるので、その日本の妹が、ビジットしてくれたらいいなと思っているということです。Yeah, next. Okay, so Yuri tells Dr. Hiroto what she's worried about. And Dr. Hiroto says, okay, in that case, why don't you, get admitted in a hospice towards the end? And he encourages her. He also encourages her to get some virtual support. そういうことをお話ししたらですね、ヒロト先生は、じゃあ、ホスピスが一番いいんじゃないかなっていうことで、ホスピスを彼女に紹介しました。So how can a hospice service help Yuri? Now you know the whole picture about Yuri. So, referral to social work and spiritual care for counseling, family conversations, for planning her care. This is very difficult. It's very difficult for a family to sit together and plan this. Also, we would refer volunteers to provide caregiver relief or companionship to support Yuri. There are also some referrals to complementary therapies like, the gentle massage or Reiki, therapeutic touch for family and clients. And also after Yuri passes away, then there'll be counseling for the adults in the family, her children and her sister and her husband and grandchildren. Mm-hmm. So sorry, Najira, I have a question. So is this complementary therapies are run by volunteers? Yes, but they are certified people. Okay. And also some of my staff do that as well, like, aromatherapy. I have some of my nurses who do aromatherapy, etc. じゃあ、ホスピスのサービスはどんなものがあるか、そのゆりさんとゆりさんの家族にどんなものがあるかということなんですけれども、まず一つ目は、そのソーシャルワーカーとかスピリチュアルケアを
専門的にやってくれる人が、いるので、そういう人に、お願い、カウンセリングだとか必要な情報を提供したりすることが、できます。で、あと、ボランティアの人をリファーを紹介されて、ケアギバーの人が、バーンアウトしないように、一緒にいてあげる、そのクライアントの人と一緒にいてあげる、時間をコンパニオンシップとかって言うんですけど、そういうことをしたりして。で、コンプリメンタリーセラピーっていうのはですね、どういうものがあるかというと、霊気って皆さん、日本語だからご存知だと思うんですけど、霊気とか、あとセラピックタッチって、そのクライアントの人に、すごく優しく、タッチする、セラピーがあるんですけれども、そういうのとか、アロマセラピーって言って、その匂いを嗅いで、すごく、心理的にこう、落ち着かせる、精神的に落ち着かせるものとか、そういうことを、サーティファイドされたボランティアの人たちに、やってもらうことも、できます。あと、ビリーブメントサービスって言って、その方が亡くなられた後ですね、残されたご家族はとても、悲しみに、苦しまれることも多いですね。その残されたご家族の方々へのカウンセリングとかもやっています。So I just want to say that all our services, including the residential service in the hospice, is at no cost at all, okay? Including our virtual programs and any other services that we provide. We do not charge our clients. So Yuri learns that the residential hospice, that is Yihong Hospice in the community, offers palliative care, 24/7 nursing care, and there is support for family and friends. そのホスピスの、サービスなんですけれども、お金がかかるサービスは一切ありません。そのバーチャルプログラムにしても、そこに滞在する期間でも、全部、ガバメントの方からファンディングが、もらっているので、そこについてる、そのナーシングケアだったり、全部のケア、全くかからない、お金はかからないので、心配いらないです。Okay. So Yuri, she stays at home for another 3 months. Then she comes into Yihong Hospice. She spends the last 3 weeks at the hospice. Peter spends some nights with her at the hospice. Yuri's sister is from Japan, comes to visit her. And then Yuri dies with her family around her at the hospice bed. The funeral home comes to pick Yuri, and we have a nice leaving ceremony at the hospice, very respectful, compassionate ceremony. And the family really misses her a lot. Now, I think, Keiko, since we are running short of time and we also want to show that quick video, let's go to the next slide, but I think we need to make it high level. Okay. ですね、このゆりさんの、なんですけれども、家に3ヶ月いて、ホスピスに、3週間いました。で、ピーターさんも彼女と、一緒に夜、寝て、夜そこで、滞在できるし、ゆりさんの妹さんも日本からビジットして、くれたりしました。で、亡くなってからですね、葬儀場の人が来てくれて、サービスもスムーズにいくし、あとホスピスでもそのサポートをやってくれるということです。So after about 2 weeks, 2 to 4 weeks, the hospice calls Yuri's husband to check how they're all doing and to provide whatever support they need. Okay. そのゆりさんが亡くなった後ですね、ゆりさんのご家族、ハズバンドとか息子さんとかに電話をホスピスの方が電話をしてこういう死別で
とても寂しい思いをされてるんじゃないか、何かサポートはいりませんかって、そういうサポートもホスピスでは、しています。So I want to suggest, Keiko, can we go to the video? I really want them to have the virtual tour of the hospice. I think